Ahrú Aeráide. An dúshláin is mó atá roing dain. An bhfuil éon leisear an scéal. Caomháid rud éigean í dhéanamh. Caomháid astaíochtaí carbón a laidú ar a laid 8 fáin géad. Agus der roinntha ólathe nach bhfuil ach déim lína chuing, polasa a chur agríoch a rocagin lec le Ahrú Aeráide. Ach tá daoine ógan na tíre seo ag déanamh rud éige. Daoine dígrusacha, daoine díalseacha, na feachtasóirí. Inniu ben me caint le Lughaidh ó Broin, inaltóir, ceoltóir agus feachtasóir le Extinction Rebellion. Cén sort agriochta mar sin í Extinction Rebellion? Well, curú túslinn 2018 an blin caite agus tá sé treéis pléis go ó hin, like táid ar fud an down in isis táid céad tír ar down, táid éon chundéis fithe fiú an éireann agus táid ar an saoil níos lúna blin. Ach is agriocht go thomláin Caomhánaigh táid déanach non-hierarchical is stocha an focail Merle. Ach tá bhóta céine mar hampla, tá bhóta céine ag duine nua ag teachtasteach agus bhfuil ag duine a bhí ann ón tús. Agreeing with héine circle, so tá circle difriúil bhín sa gceannas ar rudí difriúil, mar hampla táimse is a circle cainteanna, so bíam sé dul timpeall ag tuairt cainteanna seo ag ire ar duine teacht ar board stocha agus agreeing an circle cainteanna go thomláin nás blach ón na circle eile. So tá sé go thomláin Caomhánaigh. So Louis, catá Extinction Rebellion a géirí baint amach leis an Agóid? Well, tá mar a géire an scéal scapa stocha. Tá go leir fianaise ann gur asúlaigh sivíolta nó civil disobedience an slíos fearr leis an scéal scapa go topic agus go thuileas go thomláin tríd an déine. So sé sin an dlí a bhriсе stocha. Le déanaí bhí conspóid in London faoi chur chuige Extinction Rebellion agus an 6 gníomhaireachta a bhí baint leis. Cad a cheap sé sin faoin conspóid? Níl éon fóraigh an buint le Extinction Rebellion. Tá muid go thomláin síocháanta. Tá go leor fianaise amach sin inis. Nach mín agóidí a bhfuil fóraighnach. Ní éiríonn Caomhánaigh le agóidí a bhfuil go thomláin síocháanta. Agus an ggéir céim timpeallacht ag dul an olcas. Tá sé soléir go mbeidh Lughaidh agus lucht Extinction Rebellion I mon feachtasaíochta sna blianta atá roin. Tá breis eolas faoi Extinction Rebellion ar fáil ar na suíomhanna seo.